Calandreta aurà lèu 40 ans, 40 ans de caminada pedagogica entre totes los regents e al dintre de l'establiment Aprene dempuèi 20 ans, e ben, tot aqueste trabalh, totas aquelas recèrcas se son convertidas finalament en recèrcas scientificas, faitas pels regents tanben e per d'autres cercaires, dins sèt camps que pensam son de camps onte podèm nautres intervenir, propausar quicòm a la societat, propausar tanben al moviment nòstre de solucions, d'aisinas, almens, d'experimentacions. E aqueles sèt camps son l'immersiu, l'immersiu per l'aprentissatge de las lengas, plan segur, la pedagogia institucionala Freinet, familhas de lengas per tot çò qu'es lo multilingüisme en accion e en vida de longa dins la classa, la didactica de las matematicas, la didactica de l'istòria, lo patrimòni cultural immaterial e los aprentissatges non conscients. Aquí dedins pensam que, òc, avèm quicòm a portar e a contunhar de trabalhar totis ensembles coma uèi. Parlar del s'associar per far escòla a Calandretas es considerar que los parents van ocupar dins lo nòstre sistèma educatiu una plaça un chic diferenta de çò que prepausa d'acostuma l'escòla. Los parents son pas aquí unicament per fisar los mainatges a un sistèma qu'auriá tot poder, que seriá aquí unicament per faire passar lo saber, son aquí tanben per èsser actors d'aquela coeducacion qu'estimam obligatòria per poder capitar un projècte educatiu complet. Donc a Calandreta, lo s'associar per far escòla, n'avèm fait un pilar de la carta de las Calandretas per dire que voliam considerar la familha totas dins aquel projècte educatiu. Doncas, per jo, s'associar per faire escòla, en fait, es trabalhar a tres, tres amé de ròtles plan definits. I a los regents aquiu, que son per còps associatius, per còps parents dins l'escòla. I a los associatius e i a tanben lo mainatge. E dins aquesta associacion, en fait, es la cooperacion, l'escambi e lo trabalh amassa. A Calandreta, formam lo monde a la lenga, çò que nos permet de balhar un emplec vertadièr al monde. Ò, trabalhi dempuèi 11 ans dins las Calandretas e emb de contractes ajudats, e dempuèi setembre ai signat mon primièr CDI de ma vida, donc vaquí, soi coordinatritz e animatritz a la Calandreta de Ginhac. Sandrine nos permet d'aver una continuitat entre çò que se passa dins la classa e çò que se passa amb lo salariat. Nos permet d'aver una formacion de còla vertadièra que pòrta vertadièrament a cadun e en primièr als enfants. Donc, fa qualques annadas que participam a la formacion de contunh, la didactica de las matematicas amb lo Jani Gilbert. E donc, la tòca d'aquesta formacion es de far parlar en occitan los enfants dins de situacions matematicas. A la debuta, donc, es per se balhar l'idèia de partença, dins quina situacion podèm produsir d'occitan, de lenga occitana, mas dins d'encastres matematicas. Avèm endralhat un trabalh ambe la Societat Catalana de Pedagogia que nos presentèt un trabalh que se sona termomètre lingüistic, que permet d'avalorar lo nivèl de lenga e la qualitat de lenga dels enfants en fin de granda seccion de mairala. Aquel trabalh endralhèt un trabalh cooperatiu ambe la Societat Catalana de Pedagogia al nivèl del trabalh de plurilingüisme a l'entorn de familhas de lenga. Lo chantièr culturas que's permetó de tribalhar purmèr los elements de ressorgas de la cultura occitana, qui permet de transméter dejà ua diversitat grana a l'interior de la cultura occitana. E puish, que permetó tanben de téisher ligams dab las autas culturas e qu'ei plan çò qui viven los mainats en situacion d'immersion a Calandreta. Ouais, non, mais sèi pas s'es una istòria de dominacion. Pòdon èsser fòrça fòrts e, en tot dire a l'ajuda, escota, aquiu es pas... Deven un pauc mai cort que çò que vivián amb de personas que son acostumadas de parlar coma fasèm nautres. Representi l'establiment Leon Còrdas de Montpelhièr. Sèm lo primièr collègi Calandreta, mas tanben ongan lo primièr licèu Calandreta. E al collègi, diriái que se i a quicòm d'important que s'es mes en plaça dempuèi qualque temps, es l'acuèlh d'enfants que son pas passats per las Calandretas en seisena. E aquela experiéncia es interessanta d'observar, de reglar, mas tanben de far venir de monde cap a l'occitan, es fòrça interessant. Per nautres, una capitada, perque fasèm venir tanben de familhas a la lenga e a la cultura. Representi lo collègi Clar de Luna, que ven de nàisser al mes de setembre. Es installat a Maraussan e avèm fòrça projèctes de menar, de descobrir lo vilatge, de faire de ligams amb la mediatèca, amb lo CIRDÒC qu'es a Besièrs, amb tota la vida associativa locala. Calandreta dubriguèt son tresen collègi a Tolosa fa 4 ans. Doncas, experimentèrem las quatre classas de collègi e ara trabalham a bastir una còla pedagogica, a l'encòp en formant la còla a la pedagogia Calandreta, a la pedagogia de projècte especifica que n'avèm besonh pel collègi e tanben a la lenga. Al mes de febrièr se farà una formacion pels professors de collègis de segondari, en tot cas, sus la tematica de la pedagogia de projècte e evidentament ligat a la question de l'avaloracion. Alèra, aquò grelhèt de l'annada passada que amé l'injoncion aquí de far d'EPIs en segondari, e aquí çò que puntèrem es la riquesa e l'incontornejable de la transdisciplinaritat, de metre al trabalh totas las disciplinas, totas las lengas, e amb aquela logica que se bastirà mercés als projèctes, de bastir l'utís d'avaloracion que convendrà, que serà coerent amb aquò.